Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, how are you? I hope you are all fine. So today we are going to learn more about English literature, especially for the 11th graders. But before we start our lesson, don't forget to pray and subscribe to my channel. It will really help me a lot. Firstly, I'm going to show you a situation here. So there are Lina and Nurul. They are having a short conversation. Let's check it out. So Lina says, I have a terrible toothache. What would you advise? Aku lagi sakit gigi nih. Saran kamu gimana ya? Apa yang kamu anjurkan ke aku? So, what kind of response will Nurul give to Lina? Jadi menurut kalian, respons seperti apa yang akan diberikan Nurul kepada Lina? Okay, I suggest that you should go to a dentist. Aku menyarankan kamu seharusnya pergi ke dokter gigi. Maksudnya pergi itu periksa ke dokter gigi, ya kan? So this is a daily expression, daily conversation that we mostly used in our daily life. Jadi ini adalah sebuah percakapan sederhana yang mungkin atau bahkan sering kita temukan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, kita belajar bagaimana sih mengungkapkannya dalam bahasa Inggris. Okay. So this is it. The first material of this semester will be suggestion and recommendations. Suggestions mean saran. Jadi arti suggestion itu adalah saran. Recommendation adalah rekomendasi. Ya, both of them are nearly similar. Jadi mereka itu sama-sama opini dari orang lain, sama-sama memberikan opini dari orang lain atau pendapat dari orang lain. Okay, let's continue. So, a suggestion is an idea or a thought that someone propose. It is optional. Jadi, suggestion itu adalah ide atau pikiran yang diberikan oleh seseorang kepada orang lain. And it is optional. It means that the one who gets the suggestion can accept or reject or dislike the suggestion. Jadi optional di sini itu orang yang diberi saran itu bisa menerima maupun menolak saran yang diberikan. Suggestion, giving advice. Suggestion itu memberikan saran atau nasihat. Recommendation, sama giving advice, but it based on personal experience. Jadi, kalau recommendation itu lebih berdasarkan pengalaman pribadi. Kita akan belajar bagaimana meminta saran atau rekomendasi, memberikan saran atau rekomendasi, dan responnya. So we are going to learn how to ask for recommendation or suggestion, make suggestion or recommendation, and the response. We are going to learn how to ask for suggestions and recommendation. The first one, we can ask, what should I do? Apa yang harus aku lakukan? Any ideas? Ada ide? Do you have any suggestion for me? Kamu punya saran buatku nggak sih? Will you give me some suggestion? Maukah kamu memberiku beberapa saran? What would you advise? Apa nasihat atau anjuranmu? There are some expressions for asking for suggestion. Jadi ini beberapa ekspresi atau pertanyaan yang biasa digunakan untuk meminta saran. Next one, after we learned about how to ask for suggestions, so we learn about how to make suggestion or recommendation. Sekarang saatnya kita belajar cara membuat saran atau rekomendasi dalam bahasa Inggris. Yang pertama, why don't? Kenapa tidak? How about? Bagaimana jika? I suggest.
Aku menyarankan, you had, or we can say you'd better, kamu sebaiknya, I would strongly advise, aku sangat menyarankan, you can, kamu bisa. Nah, ini yang paling simple ya. You should, kamu tuh seharusnya. Let's, ayo. Nah, beberapa dari mereka itu yang biasa digunakan yaitu let's, ya ayo. You should, kamu tuh seharusnya. You can. And why don't, sama how about. After that, we learn the structure here. Jadi, dalam bahasa Inggris, untuk membuat kalimat, kita harus memperhatikan strukturnya. Yang pertama, dari frasa yang tadi untuk membuat suggestion or recommendation, kita ada why don't, kenapa tidak bla bla bla, itu subject, why don't subject, verb 1 or object, and plus object, sorry. After that, what about langsung verb ing. What about singing? What about studying? What about drinking some water? I suggest, subject, verb 1 plus object. You had better, verb 1. I would strongly advise you to, verb 1. You can itu modal, verb 1. Should juga modal. You should, verb 1, and let's, verb 1. Frasa yang sering kita gunakan untuk memberikan saran kan, you should, kamu tuh seharusnya gini loh, kamu seharusnya gitu loh, ya kan. Jadi Miss mau kasih emphasize soal ini ya, struktur menggunakan modal should. Jadi you should itu langsung verb 1, verb base atau verb asli itu yang gak ada tambah-tambahnya ya. Contohnya, for example, you should study English diligently. Kamu seharusnya belajar bahasa Inggris dengan rajin. Oke, kita lihat di sini setelah should itu study. Yeah, that's right. Study here is verb 1 or verb base. Jadi bukan studying, bukan studied kayak gitu. Oke, kita coba lagi yang selanjutnya. You should changing to be a better person. Ini maksudnya kamu seharusnya berubah menjadi orang yang lebih baik. Tapi kita lihat di sini setelah should itu dia memakai verb ing. Changing. Nah, itu salah. Seharusnya change. Let's take a look at the examples. Why don't you go with your brother to watch a movie? Kenapa kamu tidak pergi nonton film dengan kakakmu? That's a good idea. I will do it next weekend. Ide bagus, aku akan melakukannya akhir pekan depan. Okay. How about taking some pictures in some historical places? Gimana kalau ambil beberapa foto di beberapa tempat bersejarah? I love that. Aku suka itu. I suggest you stop the car now. Aku menyarankan kamu untuk berhenti atau mematikan mobilnya sekarang. Hey, I think I have the flu. Aku sepertinya flu nih. Nah, yang dia telepon bilang, you had better see the doctor. You'd better see the doctor. Kamu sebaiknya periksa ke dokter aja sih sana. Next one, I would strongly advise you to consult with your teacher. Aku sangat menyarankan kamu untuk berkonsultasi dengan gurumu. I would strongly advise you. Next, you can dance with me. Kemungkinan ini ceweknya lagi kesepian kan, terus sama si cowoknya dikasih suggestion gitu untuk you can just dance with me. Kamu bisa nari sama aku aja. Okay, if you say so. Okay deh, kayak gitu. Alright, we have learned how to ask for suggestions and how to make some suggestions, right? And this time we are going to now we are going to learn how to respond it. Jadi kan tadi udah belajar, udah tahu gimana cara meminta saran. Yang pertama,
Terus yang kedua, gimana cara memberikan saran atau rekomendasi. Dan sekarang, bagaimana kita meresponnya. Bagaimana kita merespon setelah dikasih saran. There are two kinds of responses, accepting the suggestion and rejecting the suggestion. Jadi, kalau yang pertama itu menerima sarannya, dan yang kedua adalah menolak sarannya. Jadi, kan seperti yang Miss bilang tadi, kalau saran itu optional ya. Kalau kita menyarankan ke seseorang, orang itu mungkin akan menerimanya dan mungkin tidak menerimanya. Tapi tetap aja kalau kalian sudah memberikan saran dengan niat yang baik, orang itu akan senang hati dan berterima kasih. Tapi mungkin ada kondisi di mana tidak, dia menolak saran kalian. Accepting the suggestion, it sounds great. It sounds good to me. Okay, I will. Thanks. Thank you. Nah, ini dua respon yang sering kita pakai kan kalau diberi saran. That's a good idea. You are right. Nah, gimana sih kalau menolak sarannya? I don't think that's a good idea. Aku pikir itu bukan ide yang bagus deh, kayak gitu. I cannot do that. Aku nggak bisa melakukannya. Sorry, but I don't think I can do that. I am not sure about that. Aku nggak yakin deh soal itu. Jadi ini adalah respon-respon yang bisa kita berikan kepada orang yang memberikan suggestions or recommendation to us. Jadi setelah orang lain memberikan saran dan kita memberikan responnya ya. Hey Mira, I want to earn more money but I don't know where to start. Do you have any suggestions for me? Why don't you start your online store? You can sell some unique things. Oh, that's a good idea, Mira. Thanks. So this is a short conversation that represent our materials for today. Jadi ini adalah sebuah percakapan pendek, contoh percakapan pendek yang merepresentasikan, yang menyimpulkan pembelajaran kita hari ini. The first one, do you have any suggestions for me? Nah, di sini ada ask for suggestions. And after that, why don't you start your online store? Why don't you start your online store? It's a kind of, ini macam apa? Ini ekspresi apa? Oh yeah, that's right. Making suggestion. So she makes a suggestion that he should start his online store or online shop. And the last one, that's a good idea, Mira. Thanks. Nah, the last one di sini, dia cowoknya ini memberikan respon kepada Mira yang sudah memberinya saran. Jadi dia merasa bersyukur dengan cara bilang thanks juga, terima kasih. So, terima kasih juga buat kalian. Thanks for paying attention to me. And if you have any questions, just kindly comment down below. Don't forget to study well. I know you can do it. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.